Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, peb los saib tus nyuam nyuj no na, zoo nkauj kawg nkaus li na, khav leg li no na, kub cuab xis tas siab no, nyuam nyuj mos mos na. Hnub no muaj phib thi tsho nyuj sib nraus ces kuv yees cov nyuam nyuj zoo nkauj no peb saib na. Caij muaj neeg muab txog nqi koj ua muag na. Leej twg tus? Leej tus los? Leej tus los? Muab txog nqi ces muag haj yam. Khav tiag tiag na. Cov no cov noob nyuj thoo khaum na. Cov no puas yog thoo khaum cov kwv yom? Nkaj dawb los? Saib no zoo nkauj tas siab li ces yag txias li no. Zoo tiag tiag. Peb los mus saib lwm tus na. Nej los saib tus thib ob na, tus no yog tus zoo nkauj kawg nkaus li, kub ntag tsawv na. Khav tag kev li thiab, cov nyuj no yog cov nyuj nrau pob kub, nkaj dawb thiab thoo khaum, cov kwv cov luj cov las kiag na tus no. Ob tug muaj koob nrov npe tshaj plaws nyob rau nroog Lam Txaus na. Tseem tshuav cov noob zoo li no nyob rau teb chaws Mus Mauj na. Puas seej a? Ntshai. Yog tias npaum li, yog lawv yuav koj muab nqi cas na, koj hais nqi cas na? 30 los? Pheej yig yog yom? Lawv muab 25 os. Cov xiab zoo thiab nyuj zoo nkauj no ces, tus no thaum leej tus no nrau ib tug kwv as, tas khw kiag tus ntawd thiab. Cov noob nyuj, noob nyuj nyiam nrau, noob nyuj txawj tshaj plaws, cov nyuj mos mos cab pes tshav los na. Khav tiag tiag li na. Cab tau peb hnub no yom. Nyiam ces nug tau tim toj tau na. Los saib tus thib peb, tus no yog tus mos tshaj plaws, mos liab tshaj plaws, kub zoo tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Tus no ces xiab nkaj dawb no tus no. Zoo nkauj tiag tiag, rab kub ces o zoo nkaus npam fej yom. Tsw tsw tseem nqhis mis ces tuaj deb no ces tseem noj zaub li no na. Yog tus nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Ib tsoom phooj ywg cov nyiam nyuj sib nraus ces twg nyiam los tim tau nug tau na. Tab sis cov nyuam nyuj laj dam no ces peb teb chaws no ces nqi siab kawg nkaus li lawm thiab na. Tus no tsis tau muaj 3 xyoos heev thiab no na. Hnub no a kaj tsis tshua zoo thaj li, tsis tshua pom qhav pes tsawg na, thov zam txim ntau ntau thiab na. Peb teb chaws tib co nyuj zoo nkauj li no xwb na. Ua yom, nej cov noob nyuj no tib co zoo nkauj yom. Peb tug kuv thaij los no ces puav leej yog tib tsob noob ne yom. Heev tas siab nej tsoom phooj ywg nyiam nyuj sib nraus na. Yog tias leej twg yuav nyuj sib nraus thiab no tom tij tub Yaj no tua lub tshav tsis muaj los tshuav ntawm peb teb chaws Mus Moj no na. No tua cov nyuj ces tseem caj xwb ntawm kuv yawg npawg no mus thiab xwb na, tseem caj ntawm cov no mus thiab xwb na. Ib tsoom phooj ywg na, thoo khaum thiab nkaj dawb ces tseem caj ntawm tus me nyuam ntsuag nyuj no mus xwb na. Yog tom tij tub lub tshav tsis muaj lawm los tseem tshuav no na. Ib pliag seb puas muaj lwm tus peb mam li mus saib dua na. Tus no ces xim twb khwv thoo khaum na.